vlog . Kuna Hendrikul oli , me oleme sünnipäeva vlogide lainel ja Hendrikul oli eile sünnipäev ja minu sünnipäeva kingitus Hendrikule on see , et ta saab mind Läti IKEA-sse viia . ja kuna meil on lastevaba nädalavahetus , siis esimese asjana me läheme rämpsu sööma . ühesõnaga , me tegime viimased tähtsad töö ja muud asjad ära . meil käis hästi tore mees ehituskaitsebüroost tegemas meie seda garantii ülevaatust , kuna meil on , saab maja , meil on uusarenduse maja , meil saab garantii kohe läbi , siis ta tuli üle vaatama , et mida nagu garantii korras remontida tuleks ja ta nentis , et meie maja on üle , kuidas ta ütles , tugevalt üle keskmise hästi ehitatud . ma olen väga õnnelik selle üle . lapsed ei ole kunagi mäkki söönud . Kaks õunapirukat . ja me ise kasutame vahel võimalust . ja mis see oli , kananagid seal ? Kuus . 6, 9 või 20 ? 6 . ja mis kaste ? Karri kaste . aitaks . tere . Tšoki , kuhu me jõudma hakkame nüüd ? Hakkasime jõudma kohale , Riiga hotelli . No, Riias me oleme jupp aega , aga me sõidame hotelli nüüd jah ? ja otsime oma hotelli Google Mapsi abiga . ja hotelli nimi on Hestia hotellijugend , ma leidsin hotelli veebis , sellest meil on , ma sain oma kogumispäeviklastelt sain jõulukingiks kogu selle kogumispäeviku kinkikaardi . Hotelli veebi kinkikaardi  ja siis sealt ma valisin välja selle Hestia hotellijugendi , sest et seal oli mingi õhtusöök ja mingid värgid ja ausalt öeldes oleme me suhteliselt vähe nõudlikud ja seal ei olnud väga palju pakette ja ma mõtlesin lihtsalt , et enam-vähem esimese ette juhtuma . kuule , see oli ikkagi superior . meil on kell 7 õhtusöök ja me oleme juba hiljaks jäänud sinna , et selles mõttes läheb hästi . aga vaatame , mis saab . Nonii , parkisime täna väed , tegelikult oli lähemal ka kohti öelda . oli jah , pärast ümber parkime , äkki meil on mingi oma parklõik ka  jah , aga me oleme nüüd kohal põhimõtteliselt . Lähme vaatame , kas vastab ootustele või mitte . Hello . jumal ilus on ju . Nonii , neljas korrus , palun väga  no kuidas sulle siiamaani tundub sinu sünnipäeva kingitus ? väga peen . või minu jõulukingitus , ma ei teagi , kelle kingitus see oli , aga . sinu jõulukingitus , mis sa kinkisid mulle edasi . jah . sünnipäevaks . jah . väga praktiline . see on kogumispäev . see on väga kogumispäev . neli , sorry . vahel ikka juhtub , et kolistad sõbra , kus sa elad oma kaardiga . vaesed inimesed , kes 414-s elavad . oota , 411 on seal ju . 414 , ei ole lõpuni . kütta lõpuni . siin ei ole ju 414 . no mis mõte see on ? oi oma joo , kes sind grupijuhiks määras no, ? aga siin all , vaata , oh siin . Very special extra floor for very special extra people . 3 hours later . 413 uks on lahti . 412 , 414 oli meil . okei , exciting . noh , kuidas on ? on superiorne või ? super . super basic joorne . super basic joorne , jah . ei , ilus on tegelikult ikkagi , ma ütleks pigem . pigem ütleks , et ta ilus , kui et ei ole ilus . noh , käimla on kõik . käimla ütlesid või ? käimla . samas . sulle on . keemärg , eks ju . pool on ka seal toas . tuhk vanni pole muidugi . kodus ka vanni pole . selles mõttes . järgmine kodune . jah , kuna me tulime paketiga , hotelli paketiga , siis meil on õhtusöök ka hinna sees . loodan , et see on enam-vähem normaalne . ootused ei ole super kõrged , aga . siis keskpärased nagu see . lobi on lobi . nii et lähme vaatame . palju õnne sinu sünnipäevaks , palju õnne Riigas jõudmise puhul ja loodan , et õhtusöök on maitsev . rook saabus , mis me saime ? eelroaks saime marineeritud piimamarjad , ricotta kreem . mis see veel oli , leib . pistatsi pähklid ja rukkileib . ilus ja . väga ilus . loodame , et hea ka . head isu . kohe . Thank you .
Ja siis on kõik. Eelroog ei olnud minu lemmik, aga... Eelroog oli isegi suht kehv, võtis, aga see näeb täiega hea välja. Okei, okay, sööme siis. Okei. Okay. Here you go. Thank you. That's the compliment before dessert. That's mango in different variations, like mango salsa, mango sorbet and mango crisp. Wow, thank you. Thank you. Me saime neljandi käigu ka enne magustoitu. See on complimentary enne magustoitu. Mango crisp, mango sorbet, mango salsa. Mine muffi ilus. Enne vist tegime siin head nalja, et see magustoitus võibolla tuleb see sama eelroog. See oli liiga magus, et ja ricotta plöga erinevat moodi vigimarjadega. No. Aga head mango isu. Mango küll meeldib meile. Holy shit. See on suurem kui pearoogi eelroog kokku võimaselt. Me saime ritsilt suure tükki reed veel, et keike meil on mõlemal kõht siiamaani täis juba. Aga teeme sinna, mina pole kunagi veel keiki saanud ja ma hullult ära, et tahan proovida. Ja siin on kookuskreem, see on ka sinu rõõm ju. Ja siin on makroon, mis on minu rõõm. Yeah. Ja masika gel, mis on ka minu rõõm. Nii et head maiustamist meie. Jumal, kui armas. Ma vaata, siin on ikka komplimentidega, eks ju? Oh, järki. Riga. Riga šampanska ja see on kindlasti väga hea. See on ilmselt umbes nagu üks see teine šampanska ja mis on? Savetska ja? Savetska ja. See on päris kohutav. Vau. Wow. See on nagu piiritus. Oleks seda rohkem juba? Ei ole. Mul on siuke tunne, et ma võibolla kustun magama. Ma ütlen teile praegu hea tööd. Ja kohtume hommikul, kui me lähme hotelli hommikus jäkisema, mis on nema, ma loodan. Aga nad panid seda täna valmis, see tundus küll nagu mõnus nii et. Panid vinnerid juba keema? Vinnerid juba keevad. Aga hommikul näeme. Hommikust. Tere hommikust! Tere hommikust, Henrik! Me siis ärkasime nüüd, ma käisin pesus ja me lähme kohe hommikust sööme ja võtame sinna arvutid kaasa, et me saaks ige nimekirja teha. Ma väga suur ootus hommikusöögile. Tahaks, et oleks sarve saia ja appes niimoodi. Kui seda ei ole, seda sa ei saa. Siis ma olen pettunud. Seda sa ei saa kindlasti. Sarve saiu sa ei saa kindlasti. Miks sa pead rikkuma praegu? Et sa läheksid sinna nagu... Juba kurva tundega. Ei, nagu elevil eesootava ees, mis ei ole saru saiad. Oleks. Näeme siis. Avastasime, et meil on tegelikult mega vähe aega. Me peame igas 3 tunniga hakkama saama. Selle pärast, et see ei ole lihtne. No ei ole, eelmine kord meil läks mingi 9 tundi seal. Näin, me oleme lihtsalt rohkama asjuuni. Jah, seda küll. Aga ikkagi. Hea isu Miiu, nii hea üllatus on, et ikkagi sarve saia. Sul oli sarve saia endukas peal, jah? Sarve saia endukas on alati peal, kui hotellis on üks. Mina leidsin kreppide vahelt ühe sõrniku näiteks, mille see on märgiline, sest ma armastan sõrnikuid, mis on nüüd meie hapukorga. Nagu üks sõrnik, Hendrik. Üks ainus. Ja see on minule. Vedas sul? Jah. Me tegeme igel tabel, hea ostu nimekirja tabelit ja siiani on seal kirjas nagu kõik asjad, mis ei ole meie asjad. Läbet. Noh, kui läheb saama käve? Kui sa oled nii jobu? Miks? Sest ma ootasin sinu järgi, värvisin ripsmeid ja sa kustad siit tule ära, nii mul on tõrre silma laugu ripsmi duši täis. Niimoodi, jah? Lõpeta! Tont! Oled sa, mitu korda ma olen ühte ja sama meest maha lööma? Kell on 10.14 ja meil on veits liiga vähe aega, et jõuda igast teha kõike seda, mida me seal teha tahame, aga me saame hakkama. Ja meil on siit 20 minti sinna sõita, nii et lähme siis vaatame, mis see IKEA meile täna pakub. Teeme ühe videoklippi, kus me jõudsime kohale lõna platsu. Teise katsega. Tegelikult me lihtsalt ootame, et mu telefon võits laeks veel. Aga tegelikult mul on juba 33%, nii me võime minna. Kuulge! Ma panen teile descriptionisse linki sellest, kui me käisime Leedus IKEAs. Siis kui ma ootasin Ukut. Ja me sisustasime oma praegust kodu. Saate seda ka vaadata, kui te seda veel näinud ei ole. Aga nüüd lähme oma palverännakule IKEAs. Jaa, on ikka. Me oleme Yes. Kuna meil on kodus see üks sein, kus meil on kuldsed raamid, ma ei tea, kas te teate, see on selline madal kapp,
sihukestel hairpin jalgadel, aga sinna kapi mahu väga palju midagi. Aga meil on väga palju nõusid, sest ma olen nõude fetish näiteks. Meil on lauamängud, puslet, mingid asjad nagu juhtmed, vidinad. Neil ei ole head kohta. Nii, kuna Miire, me neid eelmise kaadri midagi jätkame siin. No igal juhul. Aga siis ma avasime siin, et see on, võiks lihtsalt panna siis madala, sama sarja kapi, aga madala. Ja tõstan need raamid, mis meil on lihtsalt kõrgemale seal. Ja nüüd ma kirjutan üles, mis siin on, et me saaks seda sama asja teha nagu endale. 8 korda, mis see siis see on? 1 kord, see on mingi kinnituste komplekt, et ta seine küljes oleks vähe. Need on hinged. Ei ole, need on hinged. Nüüd kui meil on raam ja kuju leitud, me otsusime, et me ei võta valgeid või neid klaasikauksi, vaid tavalised. Ja meil on vaja teida kood nendele ustele, siis ma loodan, et keegi aitab meil seda koostada. Et me saaks minna seda ostma. Lähe. See oli see, mida me korra vaatasime, aga tamme imitatsiooniga. Imitatsiooni me ei vaadanud, me vaatasime täis puntu, mis oli see läbi ristlõige. Reljeefselt me ei taha, liistuga sellist me ei taha, süvistatud ei taha, seda me ei taha, või? Ei, jalgpalli me ei taha. Seda klaasi me ei taha, sest me ei taha, et meie sodi paistab kapist, kuigi nõud võiksid. Aga samas võib-olla üldmulli on ilusam, kui paistab. Ja siis on kõrglaige ja siis on see. Ja siis on see turvis siin. Jah. Ja see on muidugi ka, aga see on valet värvi. See on valet värvi, jah. See sobib meile. Me saime Anugest läbi, väga tore Anu on. Ja nüüd me saame endale kapi. Sellise. Võiks see hulluks ära igatahes? Kui ta on nii ilus, noh. Nii ilus lihtsalt. Kas me võiks sellist panna või? See sobib meie kõige absoluutselt. Meil on vale kodu järelikult. Jah. See on nii ilus. Me saime nüüd kõik asjad, mida meil oli vaja Flandersile. Välja arvatud nendest, mida me veel ei saanud Flandersile. Välja arvatud nendest, mida me veel ei saanud Flandersile. Jah, seda me ei saanud. Selle saab siis mujalt. Oh, täiuslik. Kontoris see nuga kogu aeg on kadunud. Me oleme peaaegu graafikus. Ja meil on päris palju asju. Vaatan kaua koju sõidab. Hendrik naerab selle joogi nime üle, mina ei saa aru miks. Mina ei saa aru, see on Nia jook ja mina ei saa aru miks Hendrik naerab selle nime üle. Kas nüüd? Ei, mitte veel. 3:27 koduni. Hendrik hääldab seda paskmust. Mida Hendrik hääldab nii nagu seal kirjas on? Hendrik hääldab seda paskmust, aga see on paskmust, mis on lihavõtte jook. Jõulmust on jõulujook, jõulumajusjook, maitsev limonaad. Ja see on nii maitsev minu jaoks. Graafikust ainult 5 aastat maas, aga lõpuks ometi saame kätte oma köögistafini. Peamiselt naabrimehe oma. Asuda teele. No ka enda oma. Aga ka tööpinnad, mida meil ei olnud veel, eks ju? 2 aastat on nüüd. Läks aega nendega. Meie armas Mondela palus, et ma tooksin tähele, et ta ei tahtnud igajast midagi muud kui ainult külmutatud kooki. Ja ma otsin tähele ühed külmutatud printsessitordikesed ja ühe külmutatud taimikooki. Sa pead tulema veel. Mida ma pean tegema? Rammu katsuma. Miks sul rammu pole piisavalt? Ma sita mehe välised. Ma välisin lühikste kättega naisest, ma välisin sita mehe välised lõrgukese. Hea Tiisu! Aitäh! Hendrik sööb klassikat. Lihapalle, hea lihapalle. Aga mina siin salatid ja friikaid ja joon kaavad, nii et ma suht elan oma parimat elu. Aitäh sulle. Kuidas sul on tänane päev olnud? Väga mõnus. Väga tore olnud. Jah. Mul on vahva reisi kaasane. Kuigi ta meeldis jõuetu. Mina on jõuetu või? Jah. Jõuetu. Jõujook tuleb siit praegu. Ah, muidugi. See on see nagu see pamse, see on pamse, see äikse mesi. Hea Tisu, see on nii maitsev söök. Hea Tisu. Kes mind kauem jälginud, teab, et salat ja friikad on mulle miks söök maailm. Ja see salati kaste igel, see on epic hea. Kodu teel. Kodus juba oodatakse tundaga, et sõita, ma ei viitsi enam sõita, aga
kodu terendab juba. Nii et ma arvan, ma näitan teile selles vlogis ka seda, mis me igast ostsime, sest muidu ma jätan jälle näitamata nagu viimati. Palun vabandust selle eest, ma alati ei jõua kõigeni, mida ma tahan teiega jagada. Aga me näitame ühesõnaga seda, mis me valmis paneme kokku, teeme ära ägedaid asju. Okay. Aga täna õhtul me lähme Eesti Laulu vaatama rajude juurde. Sinna ma ei viitsi kaamerat kaasa võtta. Aga lahe, ma olen teiega Inga ja Stefani poolt. Tšau! Tubli oled! Mis teed, Iti? Keeran sisse. Mida? Mida sa paned kokku? Tooli. Ja mis selle tooliga teha saab? Kirjutus laua sistuda. Jaa. Meil teed. Mida sa paned selle tubli oled? Väga hästi! Hästi tehtud, Uku! Kas on hea tool või? Just! Täiusik! Mega ju! Kuidas sulle meeldib see voodi? Tegi ilus on ja vaata, ma olin nii osav. Tead, seda ma räägin, ma olen nii handsome ja handyman, tähendab, et handsome ka. Vaata see junnene, see pulk, see käib tegelikult paremal. Aga kui see paneb vasakule, nii ma pein, siis on mõlemal poolne ääre, vaata, siis siit see. Maris ja Serv on täpselt sama sugune ja siis on ilus. Jaa, oih. Ja nüüd mahub Uku ilusti tüdruk... Blogu või? Kuule, blogu tuli ehtelda teem poodi või? Ühesõnaga, see on ige kõige odavam poodi, aga see on täis puidust ja see matchib siia tüdrukute tuppa nurka ideaalselt. Ma aitan siin tissi. Aitad või? Jah. Nii, tipu, tule põne see nokisse parem. Sa aitsid selle eile vedele maha. See oli tal vist ümber öö sellisega magadus. Madrats meil oli juba olemas. See on natuke sellele voodile väike, aga ma ei tea sellest probleemi. See on nii vähe. See on nagu lihtsalt see vahe. See on vähegi vahe. Täiega jah, patsu ka. Täiega ninja! Ainult need nöölid tuleb ära võtta siit, üks poiss hakkab maha tõmmama, mida kohe on täiega ninja. Kes seal magama hakkab? Uku! Ja ma hakkan talle lugema! No nii hästi ma hakkab selle, kas nii peab siin. Ja Eli jooks kuskil. Tantsu tunnis käia ja mina ka. See oleks tore, siis ma hakkaks õppima tantsima. So? Sa oleks äge küll. Aga see oleks nii lahe, kui ma käiks tantsu tunnis käima. See oleks saaks, ma hakkan käima seal. See oleks lahe, see on nii lahe. See on lahe, et Tuku hakkab minu kõrval magama. See on nii lahe, et Uku ei ole, Uku ei pea seal üleval hõljuma, siis kui Uku peaks seal üleval hõljuma, siis tal oleks iga. Ja nüüd ta on sinu kõrva. Ära, vabandage, mis siin toimub? Mis te toimub siin, härra? Härra, mida te teete? Härra! Ajutame pide, see tõenud. Nii ilus, tubli oled. Kas eelse oled ainult Lotte ema? Mis sellest saab, Edrik, mis sa praegu kokku paned? Sellest saab sahtel ja see sahtel tuleb selle kirjutuslaua alla. Ja siis on siin üks kirjutuslaud, kus koolilapsed saavad koolitükke teha ja teised saavad sodida viisikartega laupaadile. Ei, seda küll ei tohi. See ei sobi. Me peaks selle peale... Ma arvan, et mina sodin. Ei, me ei arva. Siis peaks juba klaasi panema. Kuidas tundub hea laud? Tüüpiline ige laud. Lihtne kokku panna. Hästi pakendatud. Suht kvaliteetne. Suht kvaliteetne. Päris kerge. Uku, kas see on sinu pesa? Näite, kuidas sa tudud seal pesas. Sina tudud seal. Joo, no tükki olla ka või? Jah! Jah! Oi, kui mõnus! On mõnus, on jah? Jah! Seda! Ah, seda! Mis sa saaviksid? Seda! Kas seda kutsud? Jah! Palun? Ei taha! Ei taha!
No, kuidas voodi on? Kas sulle meeldib Uku? Kas see on mõnus voodi või? Oi, kui tore! Lapsed magavad. See mõnudus siin sai valmis. Siin on veel kardinud. Need on kardinepuu mummud ja kardinepuu kandureid. Need lähevad veel siia üles. Ja see nunnu kirjutus laud, see on mõned valmis. Minu mõelest on päris armas ja see sobib nii hästi siia alla. Siin on nende mitise, siin on tema värvi raamatud ja mingid moe loomisvihikud. See on Elli saht, siin on Elli omad. See on Elli salapäevik, siin on Elli mingid moekunstniku raamatud ja liida moekunstniku saad. Öö on käes ja mida me muud ikka öösel teeme, kui paneme mööblit kokku. Mina tühjendasin meie senist elutuakappi ja Hendrik paneb uud kokku, ma näitan teile. Päris paras kaos on siin praegu. Siin on kastid, mis tulid kapist. Siin on kastid, mis tuleb uus mööbel. Siin on juba tühjus. See on hästi ilus kappa, hästi ebapraktiline, see mahub väga vähe asju. Ja kuna meil on storage'iga probleeme, siis siin on nüüd lauamängid. Laamängud on nüüd siin ja ka küünlad ja muu selline. Kuidas sul läheb? Mul on väga hästi. Ma mõtlesin, sa oled unnuks, et ise endaga räägida ja kaupis kaameraga. Jah, midagi uut. Nii? Ei, super hästi läheb. See on väga hästi hästi, et mulle iga mööbel väga meeldib. Seda on nii lõbus kokku panna, sest on nii nutikad lähemised. Nutikus, nutikus, aga ette ongi. Äge. No, vaatame siis, kas tuleb mingit tulemust ka siit täna või üldse tule. Mõnistus on, et minu Liisvaro keraamika saaks nendele väärilise koha ja olsin mu kogu raamatud, sest praegu on niimoodi krämmed siia kappi nagu ja neil ei ole siin hea. Kuidas läheb? Tule siin hingeda. Hingedega. Pool paistlik küsimus. Ma ei tea, mis keda. Ei, parem ongi. Vaatame. 142 alus. Poisik. Halleluja! Siin on õnnud taldikud, neil on nüüd oma kodu. Võimastage on, jah? Võimastage. Siin said lauamängud juba. Siin on mitte midagi, siin on klaasid ja saagab. Siin on küünlade vaasid. Siin tulevad elektroonika asjad. Ma mina olen midagi rahul. Ma ka, mulle meeldiseks ülemine osa valge vaata, sest ta on nagu... Ei ole nii raske. Jah, põhimõtteliselt kergemale, põhimõtteliselt nagu väga kaugelt vaatad. Naabrid olid siis vaatab, et ta on nüüd madal kapp. Ilus on. Ja see on põhimõtteliselt naabrid olid siis vaataks, et madal. Ja naabrid olid siis näeks põhimõtteliselt kapp on näeks. Jah, mulle ka meeldib. Okei, kapp on valmis. Ma olen asjad siia enam vähem sisse kolinud. Ja ma olen tulemusega väga rahul. Kõik mahub siia mega normaalselt ära. Ja lõpptulemus on enam vähem selline. Aga ühte asja ma ei näidanud, ma leidsin, kuidas me voodi kokku panime. Aga seda ma ei näidanud teile. Ühesõnaga, need olid põhilised asjad, mis me igest soetada tahtsime. Ja seda, kuidas kõik on täitsa valmis ja täitsa korras. Ja kuidas me oleme kõik tööpinnad saanud, võibolla isegi garderoobi uksed. Ja nüüd, kuna kohe-kohe tuleb kevad, siis meie aiamööblid ja värgid ja peenrakastid. Ühesõnaga ma teen ühes suure house touri teile varsti. Aga selline oli see vlog, ma loodan, et see teile meeldis. Ja kui meeldis, siis mulle väga lähevad kordad. Isegi see pöial seal ei ole nii tähtis. Ma ei vaata neid lõike eriti. Aga mulle väga lähevad korda teie kommentaarid ja nagu te näete, siis ma enamasti ikkagi vastan kõigi videotel enamustele kommentaaridele. Või vähemasti panen südame, sest et mulle üle kõige selle kõige juures, mida ma teen, meeldib teiega suhtlemine. Nii et kirjutage mulle siia kommentaaridesse, mida teie oma kodus viimati muutsite ja kuidas teile meeldisid need väiksed muudatused, mida me enda pesas sisse viisime. Kohtume järgmises videos. Ma olen nüüd magama, ma olen nii räävakas välja. Ja tööd!